Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи иаԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Хәлыбзиақәа. Уаха дсасны даҳҭоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет Аԥсны аҭоурыхи археологиеи аетнологиеи ркафедра арҵаҩы Альдона Салаҟаиаԥҳа. Альдона Константин-иԥҳа, бзиала шәаабеит. Бзиа збаша. Уаха ҳалацәажәоит 1866 шықәсазы Лыхны имҩаԥысыз аԥсуаа реизара ду рықәгылара, анаҩс уи иалҵшәахаз. Ихадоу ҳазҵаарахь ҳаиасаанӡа, исҭахын, зеиԥш лакәзаргьы, 1900 шықәса ҳажәлар рзыҳәаны ишыҟалаз ҳалацәажәарц. 19-тәи ашәышықәса алагамҭа инаркны, иара ашәышықәса 20-тәи алагамҭанӡа даара крызҵазкуа аԥсуа жәлар рзыҳәан шәышықәсоуп. Ишаҳдыруа еиԥш, ҳара аҭоурыхҭҵааҩцәагьы, ажәларгьы, аԥсуа жәларгьы, 1810 шықәсазы аԥсуа ҭауадра аурыс империа иалалеит. Иахьагьы иуадаҩуп аҳәара ари азҵаара. Алалара шыҟалаз иара хатә гәаԥхарала акәым, бџьар шьҭыхла иаҿагыланы, мамзаргьы бџьарла ар рыманы иааны аԥсуа ҭауадра рнапахьы аагара. Ҳаиасып 1864 шықәсахьы. Еилгеит ицоз Кавказтәи аибашьра. Аимак рымоуп иара атермингьы иахьа аурыс-Кавказ аибашьра акәу, Кавказ аибашьра акәу, Кавказтәи аибашьра еилгеит 1864 шықәсазы. Мызкы ааҵнаҵы иаԥырхит аԥсуа ҭауадрагьы, иамаз автономиа. Ишаҳдыруа еиԥш, иара 50 шықәса иреиҳаны иаман ари автономиа. Избан изаҭахызгьы уи азҵаара инарҭбааны ҳалацәажәоит алекциақәа рҿы, астудентцәа ираҳҳәоит. Изрымаз аԥсуаа абриаҟара аҷыдара, изрырҭеи автономиа? Ҳәарада, иамаз аҵакы, иара ҭыԥ астратегиатә акы, иара аԥсуаа рменталитет ҳҳәар ҳалшоит. Насгьы Кавказ ицоз аибашьра аԥсуаа бџьар шьҭыхла рхы аладырхәыр ҳәа ишәаны. Амшын абаӷәаза аурысцәа ари аҭыԥ ирҭахын. Аха аибашьра еилгеит, шьҭа аԥсуа ҭауадра, дара аԥсуаагьы аурыс империа иаҿагыларгьы ишәаӡомызт, автономиагьы аԥырхит. Аԥсуа ҭауад, аҵыхәтәантәи аԥсуа ҭауад Михаил Чачба даара дазгәааит ҳҳәаргьы ауеит ари азҵаара, даара игәы знархьыз фактуп. Насгьы иара дахцаны дыргоит иаҳҳәар ҳалшоит, уи дахьчымазааханы иԥсҭазаара далҵуеит 1866 шықәсазы. Мықә ауахәамаҿ аԥсыжра, Михаил Чачба иԥсыжраан ауаа рацәа еизеит. Еизеит ҭауади-аамсҭеи, еизеит анхаҩыжәлар, аԥсуаа зегьы изаҳаз зегьы, нас аҽны ауаа рацәан. Убра ицәырҵит убри аҩыза, ну, агәынамӡарақәа, ажәабжьқәа, убри аҩыза агәынамӡарақәа аурыс напхгара иаадырԥшуа. Дара рхаҭагьы ҭауади-аамсҭеи, дара анхаҩцәагьы. Ну, ҭауади-аамсҭеи ара убри аҩызагьы жәабжьк цәырҵит, ҳара ҳхатәы мчра, ҳара ҳаҭауадра еиҭах аиҭашьақәыргылара ҳашьҭалоит ҳәа. Аха абри абас хықәкы аҭаны аӡәгьы далацәажәаӡомызт. Иара Лыхнытәи ақәгылара ҳалацәажәо ҳаналага, ҳәарада, еилаҳкаароуп амзызқәа зыхҟьаз. Изыхҟьеи абас абри аҩыза ақәгылара ду? Кавказтәи аибашьраан ҭынч ашьшьыҳәа итәан аԥсуаа зегьы, иаҳҳәар ҳалшоит. Аӡәгьы ибџьар шьҭыхны, ну, абас массала аурыс империа, аурыс колониалтә политика иаҿамгылаӡеит. Избан изцәырҵи абыржәы? Ҳәарада, зегь раԥхьаӡа имҩаԥыргоз ареформақәа. Зегь раԥхьаӡа анхацәа реформа. аԥсуаа рҵасқәа, аԥсуа милаҭ, дара реизыҟазаашьа ҭауади-аамсҭеи еилымкааӡакәа, иалагеит 1861 шықәсазы имҩаԥыргоз анхацәа реформа аурыс империа зегьы аҿы, уи иаҳдыруеит, крепостное право захьӡу атәратәра аԥыхра, иара аимпериа зегьы аҿы убас имҩаԥыргон ареформа. Аԥсуаа реизыҟазаашьа ааҭымҵаӡакәа, абри агуберниақәа зегьы рҿы, ҳаваратәи ҳгәылацәа Гыртәыла уа иҟан атәратәра, уа имҩаԥыргон, аха абарҭ аԥсуаа рҷыдарақәа иазымхәыцӡакәа, дара аилкаарагьы рҭахӡамызт, иҭаҳҵаауа ҳаналагалак иаҳбоит, аинтерес рымаӡамызт абарҭ аԥсуаа рынхашьа, рыбзазашьа, реизыҟазаашьа. Убри азы амч рыман, рымч рхы иархәаны иаадырԥшуан ареформа амҩаԥгара. Ну, знык-ҩынтәымкәа акомиссиақәа аахьан уаанӡагьы, нас, ишаҳдыруа. Аха аҵыхәтәантәи ареформа амҩаԥгара данахагыла аиҳабыс данарҭа Кониар, аҭагылазаашьа еиҳа-еиҳа ицәгьахо иалагеит. Еиҳарак Бзыԥаа анхацәа ирзеилымкаауа акәӡамкәа, аха ргәынамӡарақәа еиҳа-еиҳа ицәырҵуа иалагеит. Аҭауади-аамсҭагьы уиаҟара иадымгылаӡеит ари ареформа, избанзар аурыс чынуаа ус ирҳәеит, ҭауади-аамсҭеи анхацәеи еиҟараны иҟалароуп. Рстатус ахьаԥсахыз азыҳәан, ҳәарада, ҭауади-аамсҭагьы аурыс чынуаа ирыдгылазгьы иаҿагыло иалагеит. Қыҭа-қыҭа цыԥхьаӡа иалалеит аурыс чынуаа анхацәа реформа аларҵәара, насгьы ирҭахыз зегь раԥхьаӡа аилкаара, адгьыл мазара аҭауади-аамсҭа ирымаз, иара адгьыл ҵакыра анхацәагьы ирымаз. Анхацәагьы дара рхатәы категориақәа рыман, ишаҳдыруа еиԥш, еиҳараҩык аԥсуаа инхоз зегьы анхаҩы ихатәы дгьыл иман, ихатәы дгьыл иман, иара ҭауади-аамсҭеи дрыҵанакуагьы уиаҟара дыҟамызт, идгьылқәа иман, иара аӷьараҳәа инхоз еиҳараҩык ауааԥсыра аԥсуа нхацәа убас иҟан. Ҳәарада, иҟан анхацәагьы, нас, амаҵуцәа, агырцәа захьӡыз, аха урҭ рхыԥхьаӡарагьы уиаҟара ирацәамызт. Еиҳарак аӷьараҳәа иҟаз аԥсуа нхацәа ракәын. Аха категориала урҭ зегьы тәыс иԥхьаӡан иара аурыс империаҿы ишыҟаз еиԥш. Ҳәарада, ара агәынамӡарақәа цәырнагеит азҵаара дара аҭауадцәа рҿгьы, дара анхацәа рҿгьы. Иаҳҳәап, иахьнеиз аурыс чынуа еицырдыруа Измаилов, уи ашәҟәқәа рҿгьы ашкол хәыҷқәагьы ирдыруеит даара ибзианы, аха убри афакт уазааҭгылароуп ибзиан, убри ҩажәак иаҳәо, уи иаанаго убриоуп. Атәым, иатәамбаӡакәа рызнеира аԥсуа нхацәа рахь. Ҳәарада, ргәы иалсуеит, иахьагьы аԥсуа хаҵа иатәамбаӡакәа уихцәажәар, ибџьар шьҭыхны дхысуеит, иаҳдыруеит ҳара. Нас 1900 шықәсазы дара ҭауади-аамсҭеи даргьы еиҳарак ауара рылан, реизыҟазаашьагьы ҭауадуп ҳәа датәамбаӡакәа инхаҩы ахаан диацәажәаӡомызт, игәыла иакәын, иҭынха иакәын. Убри азы абарҭ аурыс чынуаа зегь раԥхьаӡа иатәамбаӡакәа иахьрыхәаԥшуаз аԥсуаа, ҳәарада, абри ианыԥшит анаҩс иара ақәгылара зыхҟьазгьы. Иара иахьынӡаҳдыруа, Лыхноуп иахьымҩаԥысуаз, аха Лыхны инеиаанӡа иҟан ақыҭақәа аԥхьа аиҿкаара иахьалагаз, убригьы ҳазааҭгылар сҭахын. Пицунда, иаҳҳәап, Иҟлӡаа иҟаз, убри ахҭыс ҳаналацәажәо, нас инеит, иаартны ирҳәаӡомызт рыдгьылқәа, аҵакыра заҟа рымаз, адгьыл ҵакыра арахә заҟа рымаз, насгьы адгьыл адагьы азҵаара ара выкупные платежи ҳәа захьӡыз, ахҿыхра, ааи, ахҿыхра азыҳәан ахә ахыршәаара акәын. Ирзеилымкааит, иабантәи, изакәазы, иршәуа иабантәи. Аҳәынҭқар иганахьала, аҳәынҭқар дацхраауа еилыркааит шьҭа, нас аусқәа шыцәгьахо, аҳәынҭқар убри выкупные платежи захьӡыз ахҿыхра ахшәаарагьы, аха анаҩс дара иршәар акәын. Агәынамӡарақәа цәырҵын ақыҭақәа зегьы. Нас ишаҳдыруа еиԥш, 26 Ԥхынгәымза. Ԥхынгәын 26 еизеит Лыхны ашҭа. Ишоран. ауаа рацәа еизеит, 7000-ҩык рҟынӡа. Ҳәарада, ҳара хыҵхырҭа иҳамоу, нас Гьаргь Алексеи-иԥа Ӡиӡариа иҩымҭоуп, насгьы аиҭагаҩы Ткицишвили имаз, абри хроника захьӡыз зегьы иҩны. Стенограмма ҳасабла. Ааи, иҩны иман. Ҳәарада, убри дара, абри ақәгылара ҳаналацәажәо, абри аҽны инаркны иара Цәыббра 5, нет, нанҳәа 5-нӡа имҩаԥысуа зегьы иара иҟынтә даара иҳамоуп материалқәа. Еизеит ажәлар рацәаны. Қыҭа цыԥхьаӡа абжьыуаа, Бзыԥаа ақыҭақәа зегьы еизеит, 30 иреиҳаны ақыҭақәа. Қыҭала еилагылан анхацәа, нас аԥхьа игылан ҭауади-аамсҭеи. Ҳәарада, ари ақәгылара ҳәа акәӡамызт ишеизаз. Аизара ҳәа еизеит, Кониар днеиуеит ичынуаа иманы, еиҭах ҳаицәажәароуп, еиҭах еилаҳкаароуп, ҳара ҳганахьала иҟоу азҵаарақәа ҳаӡбароуп ҳәа аԥсуа жәлар убасоуп ишнеиз. Қыҭа-қыҭа цыԥхьаӡа адепутатцәа ыҟан иара нас ицәажәаша, ааҩык алырхит, ажәа змаз аҽны. Инарылукааша дыҟан Осман Шамба, нас еицырдыруа Ешыратәи ацәажәаҩ. Убри иӡбахәгьы аҳәара сҭахын, избанзар, иара лидерҵас ихы ааирԥшит. Иара фсааҭк дцәажәон, ибжьы дуны, ибжьы ираҳауа Лыхнашҭа зегьы. Абри аҽны, нас анаҩс абри аизара ақәгыларахь ианиасы нахыс, иӡбахә џьаргьы иҳаҳаӡом. Избан, изыхҟьеи? Абас лидерҵас иқәгылаз ауаа ргәы иҭаз зегьы, ргәынамӡарақәа, рыгәҭакы зегьы ражәахә зҳәаз Осман Шамба анаҩс дхынҳәын иҩныҟа дцеит. Иаҳҳәар ҳалшоит абас. Избан, изыхҟьеи убригьы? Анаҩс дыздәықәымлеи иара Аҟәаҟа, дызрыдымгылеи ақәгылаҩцәа? Иҳаздырӡом уи аҭҵаарагьы иахьагьы, аус ҳадуланы иҟаҳҵароуп, избанзар, аҵыхәтәанынӡа абри ауаҩ игәы иҭаз сара исзеилымкааӡеит. Аха Осман Шамба аҽны аԥсуаа ражәахә зҳәаз иара иоуп, ҳәарада. Иҳәеит, ииҳәоз зегьы, игәынамӡарақәа зегьы, нас аԥсуаа, иаразнак аԥсуа ҭауадра иалаз зегьы, аԥсуа ҭауадра аурыс империа ианалала зегьы, мап ацәымкыкәа, бџьар шьҭыхла акәымкәа, ақьырсианра зыдызкылазгьы ҟалеит, аурыс напхгара иаҿагыланы имықәԥаӡеит Кавказтәи аибашьраангьы. Реизыҟазаашьа ҭауади-аамсҭеи ртәы иҳәеит, аиҭагаҩцәа хҩык иҟаз зегьы рыбжьы цеит аҵыхәтәаны, Гьаргь Чачба аҭауад аҽны, ну, машәыр аҳәа, мап, Александр Гьаргь аҽны аизарахь рҽазыҟаҵаны акәӡам ишнеиз, ишыҟалозгьы цқьа ирзымдырӡакәа ауп ишнеиз Лыхны. Гьаргь Чачба аҵыхәтәаны аиҭагаҩыс дҟалеит. Иҳәеит ражәахә зегьы. Аҵыхәтәаны, нас ихы наркны абас дихәаԥшын Кониар, иҳауҳәои ҳәа аҭак Кониар изыԥшын. Кониар дыԥшит, аха иҟазшьа зегьы ихы-иҿы иаарԥшуан, игәы иҭаз зегьы иаахтны иреиҳәеит. Ишәҳәаз хьаасгьы ҳамаӡам. Ҳара ҳамч еиҳагьы иҳарӷәӷәоит, имҩаԥаҳго аиҭакра ареформа еиҳагьы иацаҳҵоит. Лыхны еизаз хымԥада хықәкы иакымкәа ҩбамкәа ирыман. Ара уажәраанӡа ишышәҳәаз еиԥш, аҭауадра архынҳәра зегь раԥхьаӡа иргылаз хықәкын, нас Гьаргь Чачба, Михаил иҷкәын, аҳҵас ҩаԥхьа аҳәынҭқарра дахадыргыларц рҭахын, убригьы инарҭбаан ҳалацәажәарц сҭахын. Ну, абри азҵаара нас иалацәажәахьан аԥсыжра аҽны, 1966 шықәсазы Михаил иԥсыжра. Гьаргь Чачба дазыҟаҵаӡамызт аҭауадра ахагылара. Избанзар, дқәыԥшын, ҳалшар ауеит. 20 шықәса. Ааи, 20 шықәсагьы ихыҵӡомызт, 19 шықәса хәыҷык инареиҳаны. Иара драаӡахьан Урыстәыла ҳҳәар ҳалшоит. Драаӡон аурыс ҵасла, аурысцәа дырҿагылангьы дықәгылоит ҳәа, ҳәарада, ари аҩыза ҳазҳәаӡом, избанзар, дазыҟаҵаӡамызт иара. Гьаргь Чачба аҵыхәтәаны, ҳәарада, днеит, нас ақәгылаҩцәа ахьыҟаз Аҟәа ажәылара даламхәызҭгьы, иара ианырԥыла, 30 ара, Хынгәын 30 аҽны даннеи, иԥылеит аҭауад ашәа, иара ихьӡ ҳәаны ашәа изырҳәеит, насгьы абираҟ, аҭауад бираҟ идыркит. Дақәгәыӷӡомызт ари аҩыза Гьаргь, дазыҟаҵаӡамызт, ҳәарада, ари аҩыза Гьаргь Чачба, аха иҵакы даара ирацәоуп ара иааҭгыланы исҳәарц исҭаху убриоуп, иара еиликаауан аҽны, бџьар шьҭыхла ақәгылара ианалага, ахысра ианалага нахыс, дрыбжьагылеит аурыс чынуааи аԥсуааи, избанзар идыруан, идыруан ақәгылара ашьҭахь ицәырҵуаз алҵшәа, ҳәарада. Игәалашәарақәа рҟынгьы ииуеит. Ааи, игәалашәарақәа рҿгьы ииуеит, иара алҵшәа иҟалоз еиликаауан. Убри ихаҭазыҳәан, иара ихаҭаразыҳәан акәӡам дзыцәшәоз, иара дзыцәшәоз ижәлар рзыҳәан иҟалоз ахҭысқәа идыруан. Аха акгьы изыҟамҵеит иара ихаҭа Гьаргь, иара Александр иаб иашьагьы ирзаанымкылаӡеит ажәлар ргәынамӡара, нас ргәы ԥжәаны абџьар шьҭыхны ахысра ианалага, нас 7000-ҩык иреиҳаны ауааԥсыра ахьыҟаз иузаанкылаӡомызт, аха дара аҭауадцәа, аамсҭацәа, ачынуааи аԥсуа жәлари рыбжьара игылан, шәаангыл, шәаангыл, ҽаанышәкыл ҳәа. Аха анаҩс ахҭысқәа шыҟалаз зегьы ҳдыруеит. Иазгәаҭатәуп даҽакы, абжьыуатәи аганахь аҟынтәигьы иалан уа. Ааи. Аԥсуаа неит, еиҳараӡакгьы Далаа, Ҵабалаа. Ааи. Убригьы анаҩс адырҩашықәсаны ахырҵәара аныҟала ирыхдырҟьеит убригьы, избанзар Дал, Ҵабал зынӡа даҽакала иахәаԥшуан, астратегиатә ҵак аман, егьи, убригьы ҳазааҭгыларц сҭахын. Далеи Ҵабалааи рхы аладырхәит ари ақәгылара, избанзар, ишышәҳәаз еиԥш, астратегиа ҭыԥқәа ааныркылон, аха ицәхьаҵны аԥсуаа зегьы зҿыз мап ацәырымкӡеит. Зегь раԥхьаӡа ажәылара иалагеит Далеи Ҵабалеи роуп. Уа иқәынхоз ауааԥсырагьы рацәан. Аурыс чынуаа Далеи Ҵабалеи даҽакала ирыхәаԥшуан, избанзар Кавказтәи аибашьраан ацхыраара рызҭозгьы Далеи Ҵабалааи ракәын. Дара аҭауадцәагьы иқәынхоз еиҳарак Маршьанаа, еиҳараҩык аурыс ир иалан. Уаҟагьы рҽеиҩыршеит. Ааи, аурыс напхгараҭаҿы ирыдгылаз аԥсуа ҭауадцәагьы Далааи Ҵабалааи рҟынтә иаҳдыруеит, ирацәоуп. Анаҩсгьы Далааи Ҵабалааи рлахьынҵа ианыԥшит убарҭ аҭауадцәа имҩаԥыргоз аполитика. Уи иҵегь аҭҵаара аҭахызар ҟалап, избанзар, 19-тәи ашәышықәсазы иҟалаз арыцҳарақәа, уи сгәаанагароуп, исҳәо агха сыхьуазаргьы, абас ажәлар раԥхьа игылашаз, зажәа кыр ԥхылнадоз дҟамлазшәа збоит сахьахәаԥшуа. Иара ақәгылара иаанарԥшит. Ааи. Иара ақәгылара аанарԥшит, иара ҭауади аамсҭеи рганахьалагьы, дара нхаҩцәа рганахьалагьы, напхгаҩыс аӡәгьы дрымаӡамызт. Мышк аӡә дыҟан, даҽа, адырҩаҽны даҽаӡәы, убри азы иаарласны абас штурм ҳасабла Аҟәа инеиз ауааԥсыра, нас мышкала ихьаҵны иааҳәны ицеит. Избан, убригьы, нас анализк ҳасабла иҭаҳҵаауа ҳаналагалакгьы, зегь раԥхьаӡа напхгаҩы дрымаӡамызт. Ражәахә зҳәоз, ԥхьаҟа изгашаз. Гылара Аԥсны аҩныҵҟа акәымкәа, иҵегь инарҭбаан ҳахәаԥшыр, еиҳа ииашазар ҟалап, избанзар, усҟантәи аамҭазы адунеи аҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа уи Урыстәылатәи аимпериа мацара акәӡамызт ара аинтерес змаз, ҳәарада. Османтәи аимпериа хазы иаман. Урҭ роуп иаҳа ас ицәырҵны иаҳбо, аха маӡала аус зуазгьы ҳамдыруеи, Англиа, Франциа имҩаԥыргоз аполитика, убригьы зегьы еиҿыбааны иахәаԥштәызар ҟалап. Ааи, избанзар, иаартны Ҭырқәтәылеи Англиеи Франциеи убри ақәгылараангьы ацхыраара рырымҭаӡеит, иаартнгьы ражәахәгьы рымҳәаӡеит, аха ацхыраара аҭауадцәа иашьҭазаргьы, иаартны аҭырқәцәагьы ирыдымгылеит, англызцәагьы, афранцызцәагьы ирыдымгылеит. Усҟан нас мышкы, ҩымш ирымаз, Аҟәа рнапаҿы ирымаз ақәгылаҩцәа аԥсуаа штурмла иргон, ҳәарада, Аҟәатәи абааш. Иара Свиатополк-Мирски, ишаҳдыруа еиԥшгьы, дыццакӡомызт, Кәыкәҭешьынтәи даанӡа ир иманы, аха аҽны дара ирдыруан. Иҟалаз ахҭысқәа 26 аҽны ирдыруан Кәҭешь. Дыццакӡомызт. Избан, уигьы иҭаҳҵаауа ҳаналагалак, ҳәарада, дазыԥшын армчқәа, ҳәарада, аҽны 30, 30 аҽны бзарбзанла ихысуан амшын аҟынтә, артиллериа рхы иадырхәеит, аррацәа рхы иадырхәеит, избанзар, ну, Ҟәбантәи, уантәигьы иаауан аурыс ир, мшынла иаауан, убри азы дазыццакӡомызт иара, аха аҽны иаадырԥшыз ажәылар аԥсуаа, угәы шьҭнахуеит, аха 4 сааҭк ицоз ажәылара ихьаҵыр акәхеит. Ԥхынгәы 29 нахыс, ҳәарада, анаҩс ажәыларақәа аадырԥшӡомызт, аха дара иахьтәаз, лагерьҵас иахьтәаз, нас иаҳдыруеит, ба Лоу лышҭаҿы уи ашьха трапециа ахь, апитомник обезьян захьӡу, убра акәын штабс иахьрымаз дара, атрапециа ашьхаҿы. Уигьы ҳаракын, Аҟәа азааигәара иҟаз аурыс иргьы ус изхалаӡомызт, рнапахьы изааргаӡомызт. Аха убрагьы есҽны анапхгаҩцәа алырхуан. Убригьы иуадаҩуп, ҳәарада, ажәылараангьы дара қыҭа-қыҭала рлагер аҿы иҟан, аха, ҳәарада, анапхгараҿы иҟаз ԥшьҩык, хҩык нхацәан, аӡә дҭауадын, аха убригьы рнапхгараҿы есҽны иаадырԥшӡомызт аилибакаара, убриоуп ирыхьыз еиҳарак. Са сахьынӡахәаԥшуа, уи иахьатәи аамҭа аҳаракырала 1900 шықәса ахҭысқәа рылацәажәара мариазар ҟалап, аха имариаӡам. Иаарласны абри инықәырԥшны ҳаналацәажәо ыҟоуп, убри хәыҷык игхазар ҟалап, иҵегь иҭҵаатәуп. Иара абри уажәраанӡа ишәҳәаз ахадацәа рҽырыԥсахуан, егьиуан ҳәа сахьынӡахәаԥшуа, иҟан ахықәкы, аха анагӡашьа иақәымшәеит ҳәа сгәы иаанагоит, убри амҩақәа азылхра ииашаны. Иара Лыхнытәи ақәгылара ҳахәаԥшуазар, зеиԥшла Аԥсны ахи аҵыхәеи 20 нызқьҩык раҟара еизнагеит, иалахәын. Уигьы нас Аԥсны ахи аҵыхәеи усҟантәи аԥсуаа рхыԥхьаӡара зеиԥшраз ала уигьы имаҷӡамызт. Насгьы аҩадатәи Кавказгьы анырра ҟанаҵеит, уахьгьы ирҳәаз ҳдыруеит. Аурыс империа даараӡа ицәшәеит ари ақәгылара, аҩадатәи Кавказгьы ус ажәларқәа ақәгылар ҳәа аҿагылара аадырԥшыр ҳәа ишәеит, убригьы ҳазааҭгылап. Аибашьра еилгеит, нас Кавказтәи аибашьра иаҳдыруеит 1964 шықәсазы, аха Кавказ зегьы рнапахьы иааргеит ҳәа ҳҳәар ҳалшаӡом. Убри азы аурыс колониалтә политика имҩаԥыргоз дара аурыс афицерцәагьы даара иаршәеит ари ақәгылара, избанзар, егьирҳәеит, Ҟабардаа ирҳәеит, ҳаргьы ҳақәгылоит аԥсуаа реиԥш. Даара иацәшәеит, избанзар, хәыҷык аибашьра еилгеит, амчра рнапахьы иааргеит ҳәа ргәы иаанагон аурыс афицерцәа, иара аурыс империа ара рҩыза гәынамӡара аадырԥшуа иалагеит. Ҳәарада, иаршәеит. Ҳәарада, иаршәеит. Убри азы, абри аҩыза амчқәа, абри аҩыза абзарбзанқәа, артиллериа рхы иархәаны аԥсуаа ирҿагылеит. Абри аҭҵаара ҳаналаго, аҭоурыхҭҵааҩцәа ҳара ҳабжьара, ҳара-ҳара ҳанеилацәажәо, џьоукы иҟоуп ус ирҳәоит, иаарычҳарауаз аҽны, имхысыр иҟалоз. Аҽны ирычҳаргьы, адырҩашықәсаны, адырҩаҽны иҟамлар ада ԥсыхәа ҟалаӡомызт, ргәынамӡароуп, точка кипения ҳәа захьӡыз убранӡа инеихьан. Уа иҟоуп даҽакгьы иаҳзымҳәо, нас. Иаҳдыруа афактқәа ыҟоуп, аха уи иаахтны нас иузымҳәо ыҟоуп. Уи имхыскәа ирычҳартә еиԥш иҟаӡамызт, иааиз ирҳәаз ала. Уигьы иаҳдыруазароуп, нас иаахтны иаҳзымҳәақәо ыҟоуп макьана, аха иаҳдыруеит усгьы. Ҳәарада, Аԥсны аҭоурых иахьа ишаҳҭаху иаартны аҳәарагьы аудиториаҿы, ахәыҷқәа рҿы даара, даара уажәараӡаны иуҳәароуп арҵаҩы иганахьала. Иакәымкәа ажәа иара астудентцәа, ахәыҷқәа даҽакала еилыркаар ауеит. Аха аиаша ҳамҳәаргьы ҟалаӡом. Иашоуп. Аиаша иашьҭоу маҷк изаатуеит Гьаргь Чачба игәалашәарақәа дрыԥхьар убри Лыхнытәи ақәгылара. Уаҟа иҳәааз, нас иҟалаз зегьы-зегьы игәалашәарақәа рҿы иҩуеит. Иара даԥсуамзи, ибон шьҭа иалҵшәахоз. Уи азыҳәаноуп нас. Иара Лыхнытәи ақәгылара 154 шықәса раԥхьа иҟан. Аха уажәраанӡа ишышәҳәоз еиԥш, алкаақәа ҟауҵозар, аиҿырԥшрақәа мҩаԥугозар, даараӡа ирацәоуп иахьагьы еиҿурԥшыша. узызхәыцша, иахьагьы узырхәыцуа зҵаарақәа маҷӡам. Убри аԥхьаҟа еиҵагылоу абиԥарақәа рахь ашәҟәы нарханы, лҵшәақәас иҟалазеи, анаҩс мҩақәҵагас ижәбо, акы-ҩбак ракәзаргьы ҳарзааҭгылап. Ну, алҵшәа зегь раԥхьаӡа иҟалаз убриоуп. Аԥсуа жәлар арепрессиақәа ара аҩныҵҟа ирзыҟарҵаз. Аԥсуа жәлар иршеит. Амҳаџьырра иара атермин ҳара хәыҷык иаҳнымаалозаргьы, аха ихганы иргеит еиҳараҩык аԥсуаа. Далеи-ҵабалеи иҭацәит. Дара аурыс колониалтә политика аинтерес ирымаз иаҳҳәахьеит уаанӡа, астратегиатә иамаз далеи-ҵабалеи азыҳәаны иҭадырцәит. Дара аҭауадцәагьы рхала ицаз ҟалеит, изҭахымызгьы ацара рацәахеит, аха ирҳәон иара ажәлар рыҩныҵҟагьы, нас амҳаџьырра Ҭырқәтәылаҟа шәца, шәықәҵ ҳәа, бџьарлагьы иаԥҵаны иаарызгоз, иаҳҳәап, Ҷлоу ақыҭа еиҳараҩык ацара аӡәгьы иҭахӡамызт, аха бџьарла инеины аруаа иаԥҵаны иаҳҳәар ҳалшоит, амшын аҟынӡа аӷбақәа иҭарҵон. 125 ҭӡы ҭацәит, 200 ҭӡы ахьыҟаз Ҷлоу ақыҭа 1837 шықәса азыҳәаны. Ақәгылара алахәӡамызт, иаҳҳәар ҳалшоит, аха иара қыҭак аӡбахә абжьуаа рҟынтә Ҷлоу ақыҭа ирыхьыз абриоуп. Лҵшәас иҟалаз аԥсуа жәлар ршеит. Абыржәгьы ицәгьоуп, иуадаҩуп аҳәара ари атема. Иара иахьатәи аҭагылазаашьа ҳазлаҟоу алагьы ҳалацәажәоит ари атема, ицаз реиҳараҩык хынҳәны иаандаз аҩныҟа ҳәа ҳгәыӷуеит. Шьаҿа-шьаҿала ҳаҿуп, аха даҽа ҭагылазаашьа рҭахызар акәхап, абас массала рыҩныҟа, рыдгьыл ахь ихынҳәырц аԥсуаа. Иҭацәу иахьагьы адгьылқәа рахь ихынҳәны иаарц азыҳәан. Иҟамзар, абри аҩыза амҳаџьырра, иара 19-тәи ашәышықәса ҳазхысыз зегьы, ҳҭагылазаашьа иахьагьы даҽакала иҟалоит ҳәа гәаанагара сымоуп. Иахьатәи ҳҭагылазаашьагьы даара иуашәшәыроуп. Зегь раԥхьаӡа, ну, иаҳҳәоит, телехәаԥшралагьы, аҩнгьы, ахәыҷбаҳчақәа рҿы аԥсуа бызшәа, аԥсуа бызшәа. Аха иҳамҳәаргьы ҟалаӡом, ҳабызшәа ӡыр, ҳажәларгьы ӡуеит, еилаҳкаауеит. Еилызкаауа еиҳа-еиҳа имаҷхоит, еиҳа изаҳҭаххеи шьҭа ҳәа изҳәогьы дҟало. Шәаԥхьа аҭоурых 19-тәи ашәышықәса ҳәа расҳәо зегьы. Ҳлахьынҵа иахьагьы ианыԥшит абри ашәышықәса. Анаҩстәи ҳлахьынҵа иахьагьы ҳҭагылазаашьа зыцәгьоу ала аилибакаара, аҳәоу, ну, еиқәшәара ҟаҳамҵар, иааҳмырԥшыр, мҳаџьырра ҳармышьҭыргьы даҽакала иҟалоит, избанзар, ҳбызшәа ҳҵас ҳцәыӡуеит, ҳбызшәа ҳцәыӡуеит, ҳмилаҭгьы ассимилиациа рзыруеит ҳҳәар ҳалшоит, насгьы аҳәынҭқарра даҽакала иҟалоит, аԥсуа аҩны, иҩны даԥшәыманы дҟамлар, даҽаӡәы дҟалоит. Иахьа ҳԥеиԥш ҳҭагылазаашьа даара иуашәшәыроуп, иара 19-тәи ашәышықәса азыҳәангьы ҳҭагылазаашьа, 20-тәи ашәышықәса анӡа ҳҭагылазаашьа цәгьан, абри асовет мчра март 4 асовет еидгыла аҳәынҭқарра ыҟаӡам, ҳара абриаҟара ҳгәырӷьаны абри амш арыцхә ҳааҭгыланы ҳзахәаԥшуа еилаҳкаароуп. Ҳара асовет еидгыла аҳәынҭқарра ҳанаҭеит. Аҳәынҭқарра иаҳцәыӡыз, иахьатәи иааиуа ҳалхрақәагьы хәыҷык ҳазхәыцны, анаҩстәи ҳлахьынҵа шыҟалаша ӡбаны иҟаҳҵароуп. Иара иқәгылоугьы апрезидентра иазхәыцны рпрограммақәа рҿы убри аадырԥшны иҳарҳәар, еилаҳкаар, ҳрыдгылоит ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, ирҳәо аекономика аганахьала, иара акультура аганахьала, аха зегь раԥхьаӡа идеологиас иҟаҵаны ҳҳәынҭқарра ҳцәымӡуа, ҳбызшәа, ҳкультура, ҳдоуҳатә культура ҳцәымӡуа ҳҟалартә иахьа рнапаҿы иҟоуп аҳәынҭқарра ахь ицо зегьы. Убри азы иазхәыцны, иара 19-тәи ашәышықәса, 20-тәи ашәышықәса алагамҭа, иазхәыцны, иазхәыцны, даара иазгәаҭаны ирымазарц сгәы иаанагоит, егьысҭахуп, иара аҭоурыхҭҵааҩцәа зегьы ирыдгылоит уи усҟан ус иҟалар. Иҭабуп шәгәаанагаразы. 20-тәи шәышықәса алагамҭа шәалацәажәон, март 4 ҳәа. Иаҳдыруеит, март 31, 1921 шықәсазы СССР Аԥсны ҳәа ишьақәгылеит. Аха уигьы зҵаароуп, нас, аԥсуа милаҭ, аԥсуа жәлар иара иааиз иҿыцу аҳәынҭқарратә модель рымаҵ ахьынӡазауз. Изҵаара дууп уигьы, аҩбатәи, 19-тәи ашәышықәса еилкаауп ҳажәлар агәаҟра ирхыргаз, 20-тәи ашәышықәсаҿ иуҳәар ауеит, аҳәынҭқарратә ҩаӡара аҭаны жәларык, аԥсуа жәлар рықәгара иаҿын ҳәа. Уи 30-тәи ашықәсқәа ҳгозар, анаҩстәи ашықәсқәа ҳгозар, аԥсуаа хынтә иахыргарц ргәы иҭан, аха Анцәа иҟынтә уи рыгәҭакы рзынамыгӡеит. Аҭоурых ианакәызаалакгьы, ԥхьаҟа уцарц азыҳәан, зны-зынла ашьҭахьҟагьы ухьаԥшлар цәгьамзар ҟалап, алкаақәак ҟаҵаны, ушьаҿа анеихуго уарманшәалоит, умҩақәнаҵоит. Уахатәи ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иакымкәа-ҩбамкәа аус бзиақәа шәнапы рылакуп, убарҭ рҿы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп идуӡӡан, Аԥсны аҭоурых абас иазҿлымҳаны аԥсуа телехәаԥшрагьы иамоу апроектқәа еиҳа-еиҳа иацло, еиҳа рыҽдырԥаауа иҟаларц сҭахуп, нас зегьы ҳара, зегьы абас ажәлар ирылаҵәо аҭоурых иҟалартә еиԥш. Ҭабуп, Ида, ҭабуп. Ҭабуп, абзиараз. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуаат, абзиараз.